Joto di prasa lukurogno pungkaham kedek ma salni ya golo Facebook live bekha ni tekto bekha ni dukho bekha ni kosto birman abarno tuye জনতানি দরবার যেহেতু জনতা পাবলিক সিনিতি প্রাসানো তৈছে তিনি samung tangi tongaba norne kok nawino ang tini bebak sacrifice bebak ya karai tongaba norne thanino kaisa sungmung tubui norne thanino kaisa suggestion nana bagai tamo khaiman chahinai tini teisa Facebook live kedak masalni ya gulo norne chuba susanai ma phaipika jara okra sakra buddhijibir ni thanibo sungna bagai suggestion nana bagai tini phongo toiwan dalni je jagani theke ang thangnai 2021 ADC chongmaribo bataikha Kathalia Mirza Rajapurni a constituency ni na toiwan dalni khoroksa takhuk mongol debor mahinai bano phone khayo bosau kedak ma sal romai bini sak hamia bemar khaklap samani tei kuno roji rozgar korai ang ti pramothani bagai kedak ma sal romai fight tei joba khlaimani tabok ang hospitalo klaijak toiwan dalo Fiaba sonography nanantani ya poder por check up tei kuchok beremni medical treatment ni bagai rangkhok subaso kisa nago sar nangano kisa banchedi ano mothang de le thei thanai ka ahai hini bo kap tei khlainai kapja khlainai ano sau tabuk ang bekau belai ke tektoman kha tektonan kha tamni bagi Himalaya om hai kaisa kesia kobang ma kesia nan thani phayo phia bang nije tini sak khut sak bai thangsang tini helpless dofani bagai jatini bagai sacrifice khayai tini without corruption without any lalas every step kabang ma dukho birman tekto manaibu tekto rozagaibu hamya hinjagaibu kuboi bekha tei dofani bagai choba khaina ni bagai without compromise samung khaika thangnai 14 to 15 years fiaba tiniwo ang omohai borok je borok rok sono leader hini asawi tongo songna asa jangnai borok ni wan sogo sei asa jangnai borok rok ni je sak bai thang khut helpless ang bono subai me ni bagai tini bekha belaike dokho birman tekto nango bekha phatinan nayo ang ni je sak bai thang tini অত্যাচার খাইজাগাই তঙ্গো বিসিং বিসিং থংজাগাই তঙ্গো কেবেং জাগাই তঙ্গো হামিয়া সাজাগাই তঙ্গো সাতক জাগাই তঙ্গো কবুনি বসং রক বাইবো সাকনি বসং বাইবো কবুনি বদল বাইবো সাকনি বদলনি বরক রক বাইবো থাংনায় বুবাগারনা লগের মানে টিপ্রালেন Greater Tipralan tui compromise khaya dofano tui compromise khaya ang thani Delhi thangai alliance khaliya nei jeng tini choba koi khaimani kabang ma borok ni mokol phone kubuni dofani bu mokol phone kubuni dofa ba nogo police rohorei red khaijago torture khaijago case rejago kubuni bodol logaibo sakni bodol logaibo nini jareno mase manungya nini jareno tini position power post asogoi me henai ano mokol phone ngai hamia sawi norjagai satok jagai matong haipano je kosto dukho birman satok jagmani no
dofani sarte hinai ang satok jak phano ani borok rok ano satok mani nang khoboloi kholoboi milibroi sak saichung ni sakawo pressure nawai kosto dukho manai soisogoi tongo bobagrani kethar bokha koboi bokha chatiyak mani no naharoi satok jagai ang tongo phiaba satok jak mani nang soijo khai tong phiaba tini ni salo ang satok jak mani ang kostor jak mani ang birman man mani ang thungjak mani no ang soijogoi kheyei khogoi thungjagoi tongphano ano satok nai rok tongthogoi chawoi anondo kho tongphano abono mungsang jage phano tini ani borok rok tini theinani jorao ang thei thangsinai ano kisa chubagra dihma jorao chubamui ang mani no belai bokha dukho kosto birman nago amani salni sikang tai khoroksa sau dara mobile sida krika mobile pairna ni ano 4000 rang redi reimaya karnang to corruption bu khaimia power post position bu ani thani grei ang nab naya dofani bagai lukorok no sau nor no sau power post position ta hamjak de yakari redi hinai ang yakari rekha kebu yakariya joto seglai tongpro ang yakari rekha kabang ma jaga no joto aram ayeso tongai bote kotor nango hinai nai post position resign repro ang tini gerak khaini daitto palan khai tongo daitto mani aphano daitto je man mani no tini ang boisek lai brum brum lai tongpro ang yakari phunuka norne kok baino dopani sarte hinai nai phiaba ang yakari ro hormani yagulo norne kok bai je yakari rejak nai ro jara asuk nai ro porok tabuk subai angai alu kurok ano nasigei kabui ano help sanman nang help khaibi ang mani belai ke bekha dukho birman kosto mano tabuk kabanga borok jemon mandai ni suros salpoti nano kol khai tara bekar chara yang tam khaisinai kisa sek loan fan re de kono jaga fan chuba chu khai re de dara mai masi thaisinai yang tam khaisinai ni sapung sapung phone khayana bekha kosto nang dukho nang bono subai miya kabanga borok kabu tei khoroksa borok bumung khoi salia daily ano kol khainai khaklap sawo kisapon chuba churu di nei sawo neka ang reimia help kisana di help assistance ni nei rohorka rang kri fan kre ni kifli rohor jakka ulong ka ke tarang tam khaisinai ang party ni pan resign rei pan noga sokma tomsnin sawang pono kun hinimia mana khaika kito mana khai malia omai khlainai kabang borok kabang lukuni dukho kosto no nugoi subai mi ang mani no sabse dukho nang nije satok jagai thungjagai kosto jagai tini charidik dia ani dusman kabang ma sakni bodol nibu kubuni dofa nibu sakni dofa nibu tauni bang mala dofa ni bang soi choba khaimani bagai moni chaya sugya no bang tini khoboloi ma tongo moni saya sugya borano ottasar khaimano bang sojo khai khoboloi borno tongthogri ma tong tani bang mala dofa de oroi poro inglang taku khoboloi tong tomai situation no lukorong thane mono sungmong lukorok buddhijibi rok sinai nongnai rok norne kok boino bebak yakar di sacrifice khai di ama hai hini ne sacrifice khai di hini sawi ne sacrifice khai ka kono din ang kono jatigoto tei bisaye ko tabuk sak jora tiprasa ni wan sogoino tiprasa ni ideology tiprasa ni identity baino choba khai tongo kabang ma borok no khap post position ni bagai community based khainai politics thang kin tamai nongrak politics ang kono din thangna bo thangya to thanglak event bebak no sacrifice khai phunukha norne kok bai lukuroni suggestion bai কিন্তু tabuk sacrifice ang khaiei thangjagai satok jagai ottasar khaijagai charidik dia dusman angai tongmani jorawo tobo dofani bagai thansa tongthung hini wan sokma jorawo ani oluk rok thainani naiei help sanai help khaimia chubasu reimi ang mani noke belai ke bekha tekto belai ke bekha dukho nangkha o dukho nangmani mokol baithang borokno mutheiei nasigei chubai mi angai ma tongmani oboni answer lukurni thani ang sano tam kamani solution fainai suggestion norok ready norne kokbani sacrifice kaidi buinasi yapare ready nije tanadi bukha kuarang de nei bukha kuarang gai sacrifice kainai doj jorom de nei doj joromoi tabuk satok jagai thungjagai bo satok jagai thungjagai bo ano bai hamia sawi dalar banogai bo
ang borni je hamia samani dalar samani no reply riyawi ang na hamia hinja ginai ai doj joro muinai borni chaya suya nang khobolai nai doj joro muinai ang serai phano senior ni bhumika nawinai jara okra phano baksa borok bujia serai hengo ke borono ang doj joro muinai borok jeng mani no ang sojo khainai satok jagai tongoi lukorno subai mi ang mani jorao ang bahai ke tabuk o jagao lukurno subai mannai bahai ke lukurokno o jagani nongkhari tui manai ka ke abono noron thani suggestion nayo noron thani subaso nayo noron thani deeply norok wansogoi kaisa suggestion rudi abono ang nayo tei suggestion jate dofani bagi samung tangmanai jat dofani bagi choba khaimanai jat amhai suggestion no ang nayo plus ang dofani bagi tini choba khainani musungoi bo choba khaimi ang tongo engkai norok joton saimano engka engke amhai mojbur ngi tongo o mojburi jorao tam khainen nang norni kok nawini bebak ang samung tangma ba norni thani no lokoni thani nang yafarka jonatani dorbara yafarka norok suggestion rudi hambai deeply suggestion rudi jotono khulumkha bobak rai blok thang tiprasa daktino muthang jakthang tiprasa no muthang nani bagai choba khainani kaisa scoop norni bisingte ang mansi thang hambai